Saya ada kebutuhan." Syekh ini pun mengatakan, "Apa kebutuhanmu?" Makkeda, "Siminggu na tuli nanoko beneku." Coba, iyaro na naruntu seddie, terri tassingu-singu millo doang benena. Iye tosi onna seddie, simingguni tuli inoko ko benena. Iye tega koro pada-pada nasibta. Iye garo pammulangnge atau kedua? Iye garo pammulangnge tuli nillo doang benena atau iyero kedua ega esso-esso tuli ceri ko benena? Termasuk tega ki koe, Pak? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, sidang jamaah Isra wal Mi'raj rahimakumullah. Pertama-tama yang kita sama-sama hormati dan kita muliakan, Bapak Camat Mattiro Bulu beserta Ibu tim penggerak PKK Kecamatan Mattiro Bulu yang hadir di tengah-tengah kita. Yang sama kita hormati dan kita muliakan Bapak Lurah Kelurahan Padaidi beserta segenap jajaran yang hadir di tengah-tengah kita. Yang sama kita muliakan Bapak Imam Masjid, yang beliau adalah orang yang paling ikhlas dalam seikhlas-ikhlasnya mendoakan di antara kita, termasuk saya pribadi, serta bapak-bapak sekalian yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu, dan teristimewa kepada ibu-ibu majelis taklim yang hadir pada siang hari ini, termasuk anak-anakku semua dari KKN Universitas Muslim Indonesia, ya. Universitas Muslim Indonesia. Mari kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan minimal alhamdulillah. Magai nasaba ucapan alhamdulillah itu sebagai bentuk ikhtisar dari kalimat kita bahwa apa yang kita punya sekarang, apa yang kita miliki sekarang, itu adalah sesuatu yang sangat kita syukuri. Kenapa harus kita syukuri? Allah memberikan janji kepada kita, "La in syakartum la azidannakum." Jika engkau mensyukuri, maka akan kutambahkan. Berarti yekko sukkuruki nabberangnge Puang Allah Ta'ala, natambaingekki. Natambaingekki yekko sukkuruki, makanja'mui sukkuruketta. Oh, Ibu. Contoh, contoh, iyana contoh. Alhamdulillah, Puang, iye taungnge takko engkana siddi ciccing ulawekku. La in syakartum la azidannakum, yekko tasukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala natambaingekki. E Puang, sukkuruka engka seddi ciccing ulawekku iye taungnge. Insya Allah, yekko makanjai sukkurutta, Ibu, toppemeng genne siaga? Manengka tappa lima. Dua na yolo. Utes-tesmi, utes-tesmi, utes-tesmi. Ya, begitupun bapak-bapak yang hadir. Aga tosi sukkurutta idi, Pak. Alhamdulillah, Puang, la in syakartum la azidannakum, yekko isukkuruki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala natambaingekki. Sukkuru tokki di Puang, alhamdulillah, Puang, iye taungnge takko engka beneku siddi. Yekko makanjai sukkuruta, insya Allah. Insya Allah ga? Insya Allah toppe matei racukki. Insya Allah toppe magenne dua sibawa anakna. Betul atau tidak, Ibu? Ah, de naweddingi dewang ibu-ibu e nasaba de matu napalesuki. Itulah kesyukuran kita kepada Allah. Dan ingat, yekko engka pappenyameng nabbere Puang Allah Ta'ala de isukkuruki, wala in kafartum, yekko massakara pappenyameng nabberangnge Puang Allah Ta'ala, inna adzabi lasyadid, maka niscaya siksaan Allah, paccallanna Puang Allah Ta'ala, temmaka peddina. Kalau sudah dikatakan adzabi lasyadid, itu tidak bisa lagi diungkap, diurai dengan logika manusia. Saking perihnya bagi orang yang tidak mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah. Yang kedua, mari kita sama-sama bersalawat kepada baginda Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Nah, saya minta dulu semua bapak-bapak dan ibu-ibu berdiri di tempatnya masing-masing. Ya, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, saya persilakan ya. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Sekali lagi. صلى الله على محمد، صلى الله عليه، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Ya, saya silakan duduk kembali. Kenapa saya sampaikan kepada kita untuk bersalawat? Karena beberapa perintah Allah dalam Al-Quran itu tidak ada yang seistimewa dengan salawat. Kenapa saya katakan istimewa? Ketika Allah memerintahkan tentang salat, ketika Allah memerintahkan tentang puasa, ketika Allah memerintahkan tentang zakat, ketika Allah memerintahkan tentang haji dan umrah, Allah itu paling memulai dengan kalimat, "Ya ayyuhalladzina amanu." Ini sudah sangat spesial. Alladzina amanu itu adalah orang-orang yang dispesialkan oleh Allah. "Ya ayyuhalladzina amanu aqimus shalah wa atuz zakah. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Tapi ketika berkaitan dengan salawat, sebelum alladzina amanu masih ada lagi pengantarnya. Apa pengantarnya sebelum alladzina amanu? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sebelum Allah memerintahkan kepada kita orang-orang beriman, Allah yang lebih dulu bersalawat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah bersama dengan malaikatnya bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti setelah Allah dan malaikatnya bersalawat, baru mengatakan, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Jadi itu roh. Penting ladde tu yero salawat. Kemudian saya ingin memunculkan satu pertanyaan. Agaro kira-kira, Ibu, passabarenna samanna yekko meloki paressa-paressa madecengngi, samanna megangngi tau hadere ko ammaulukeng daripada ammerajekeng. Betul atau tidak? Samanna ya mega wita tau hadere yekko mammauli tauwe. Bahkan ada satu tempat itu yang pernah saya datangi, satu masjid, masjidnya kurang lebih sebesar ini. Pokokna dua kiri kanan lawe tauwe nappa yola tama onro egana tau mammauli. Begitu saya dipanggil lagi datang Isra Mi'raj, sitengnga mani lise'na. Oh, Ibu, kira-kira aga passabarenna? Aga passabarenna kira-kira, Pak? Aga? Sokkona? Oh, gara-gara tello. Eko gara-gara tello mi na de to hadere ammirajekeng, coba-coba toi mebbu nasu tello ko ammirajekengngi. Ebbu matoki tu tello. Dan ingat, tomatoa malebbiki, memang tu mabbarakka sokko tellona ammaulukengnge, tapi pada-pada matoi tu barakka'na beppana miraje'e. Sama. Kenapa telur di bulan Maulid? Karena telur itu melambangkan kelahiran. Mage nasaba iyaro ibicaraewe iyanaritu ajajingenna Nabitta. Mage pale na anre manyameng ri lalenna mirajekengnge, beppa komai, anre komai. Nasaba iye pakkasiwiang itu, sempajangnge. Coba bayangkan, tomatoa malebbiki. Iko engka anakta makuttu massempajang. Tacobani mala akkale, asenna agguruangngi. Cobani malai wasilai matu iye beppa meraje'e. Iko lesuki. Iko meloki panre anakta beppa meraje, niakengngi, "E Puang, tennapodo barakka'na beppa meraje'e, pole mengkalinga pangaja tentang sempajang, iko nanre anakku nawedding saba nassabari manatinulu massempajang." Agapi, ambo anakta. Nah. Oh, Ibu. Makuttuga massempajang ambo anakta? Oh, matinulu mo. Ko jumai. Iko engka ambo anakta makuttu massempajang, kebetulan runtuki tekota sibawa beppa makkota. Iko lettuki bolata, fatalangengngi ro tekotae sibawa beppa makkotae, taniakengngi. Tennapodo nanrena beppae, ninunna tekotae ambo anakku, nawedding dena natettangi sempajanna. Ustaz, magani pale, yekko purani je wanre yero beppa makkotae, purani winu yero tekotae, na depa liwe mopa kuttunna massempajang. Ah, engka mopa seddi laleng. To coba-coba gare panre sisengngi lollo kota. Iya. Akkedai pinunni tekota, depa namatinulu, coba-coba gare panre kotana. Jadi keberkahan makanan yang ada di peringatan Isra Mi'raj itu sama dengan peringatan Maulidur Rasul. Dena wedding ipandang enteng, dena wedding le capa-capa, ada kebaikan, ada keberkahan yang terkandung di dalamnya. Dan itu harus kita yakini bahwa semuanya akan diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tomatoa malebbiki enrengnge sessureng malebbiki engka ri maseri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu miftahu kulli khair." Ketika engkau sudah berikhtiar sebaik mungkin, maka jangan lupa untuk salat sebagai bentuk ikhtiar terakhir kita. Saya ingin bercerita satu kisah yang nyata. Ada salah seorang ulama dari Madinah, dia berkunjung memberikan pengajian di Al-Maghribiyah. Ketika mau pulang, mau ke bandara, ternyata pesawatnya delay. Tidak jadi berangkat ini malam, tapi berangkat besok jam 9 pagi. Ya, karena pesawatnya delay, akhirnya dia cari hotel terdekat dari bandara. Setelah istirahat jam 3 subuh, datanglah dia ke masjid. Wettunna engka ko masiji'e, mengkalingai sadda oroane terri tassingu-singu, menangis terseduh-seduh. Ya, kira-kira ko idi tette 3 subue tottama ri lalenna masiji'e, mengkalingaki sammeng urane terri tassingu-singu, kira-kira matterruki gettama atau lariki lisu? Hah? Matterruki tama atau lariki lisu? Ah, iyana tu, iya manenna tu masalah, Pak. Namo ko masiji'e tasettongka setang. Na dega setang ko masiji'e. Akhirnya, karena menangisnya itu terseduh-seduh, tassenge-senge terriro. Dalam keadaan sujudnya dia menangis terseduh-seduh. Kata Syekh ini, "Saya menunggunya. Saya menunggunya. Begitu dia selesai salat, saya bertanya kepadanya, 'Wahai lelaki paruh baya, apa yang membuatmu menangis?' Aga naseng oroanewe? Iyaro paterrika nasaba depa nagenne dui upaddeppungengnge melo nafake biaya operasi rumah sakitna beneku." Makkeda utanesi, keda nappanna ga melo doang bene, keda tidak. Setiap motoka massempajang penni, pasti ada doa khusus untuk istri saya. Heba'na ro tauwe, tomatoa malebbiki. Aga heba'na tauwe? Ada doa khusus untuk istrinya. Kira-kira idi, Puang, taddampengekka maraja, biasa moga tillo doang khusus baineta? De nengka nillo doang khusus bene, de nengka. Biasa matoga ko millo doakki, engkaro tabbajo tappana beneta, nainappa iteppu asenna laleng ati, nainappa tillaungeng madecengi ri sesena. Mestinya begitulah seorang suami. Tidak boleh lepas satu hari tanpa sekalipun mendoakan istrinya. Tapi mega to lakkai makkokko nilo doang sa benena, aga nilo doang benena, "Eh, Puang, karo beneku liwe nenna'na. Tennapodo kasi Puang beneku faja tuli mannenna. Ekko de nulle faja mannenna Puang, faboro sisengi timunna. Supaya dena nannenna." Nilo doang mo benena tapi nilo doang makalalleng. Kata saya ini, akhirnya saya tanya, "Siaga pi naperlu benemu?" Dia mengatakan, "16.500 real." Ya, kalau 16.000 itu kisaran, ya, mungkin di 80 jutaan. Akhirnya karena syekh ini masuk waktu subuh, karena syekh ini banyak yang mengenali, akhirnya dipersilahkan jadi imam. Wettunna imang, selesai di massempajang subuh, setelah itu datanglah seorang laki-laki dengan menggunakan celana kain, kemudian kemeja, dasi, dan jas layaknya orang kantoran, dan dia memang adalah salah satu orang terkaya di tempat itu. Dia datang mengatakan, "Wahai Syekh, saya senang sekali bisa menemukan Anda secara langsung. Karena saya hanya bisa mendengar suarata, saya hanya bisa mendengar ceramahta, dan ini saya bisa mendengarkan secara langsung engkau menjadi imam. Saya ada kebutuhan." Syekh ini pun mengatakan, "Apa kebutuhanmu?" Makkeda, "Simingguna tuli nanoko beneku." Coba, iyaro na naruntu seddie, terri tassingu-singu millo doang benena. Iye tosi onna seddie, simingguni tuli inoko ko benena. Ah, iye tega koro pada-pada nasibta. Iye garo pammulangnge atau kedua? Iye garo pammulangnge tuli nilo doang benena atau iyero kedua ega esso-esso tuli ceri ko benena? Termasuk tega ki koe, Pak? Deto gaga to? Deto. Oh, deto gaga. Mage nasaba iye tu penduduk no barugae makkunrainna mamekko maneng. Insya Allah. Kecamatan Mattiro Bulu, degaga makkunrainna pannennakeng, mamekko maneng, betul atau tidak? Ya, betul, ya. Engka mangkalinga samma makkeda ko matinroi. Saya lanjut, teman-teman, lebih kenrengnge sussureng lebih kengkare masiri Puang Allah Ta'ala. Aga passabarenna nainoko ko benemu? Kata Syekh itu, tadi saya melihat seorang laki-laki yang begitu tulus, ikhlas, penuh haru, menangis terseduh-seduh mendoakan istrinya. Di lain sisi ada laki-laki yang melapor dimarahi sama istrinya. Akhirnya dia bertanya, "Kenapa engkau dimarahi dengan istrimu?" Laki-laki ini mengatakan, "Ya Syekh, minggu lalu saya sudah mengeluarkan semua harta saya. Setelah semua harta saya saya keluarkan, akhirnya saya hitung ulang bersama istri saya dan ketemulah masih ada sisa zakat yang belum kami keluarkan. Sementara sudah dibagi-bagi semua di sini. Kita mau bagi rata tidak cukup. Sementara saya berkeinginan, sappaka seddi tau, siapa tau engka wedding mapperluangi. Makanya itulah mappamulai rossoe, na lecce siesso mannenna si beneku, loko tu pamate makkinrekki. Jika kau belum keluarkan itu sisa zakatmu dan kita berdua wafat, kita mati dalam keadaan berutang." Magai? Nasaba iyaro sekke'e inrengngi. Itulah yang menyebabkan istri saya marah-marah sampai 1 minggu. Esso-esso tuli macai, magai? Gara-gara de upessu maneng sekke'ku, karena mappikkirika, Syekh, yekko loka bagi rate de nagenne, meloka sappa, siapa tau engka tau parellu. Akhirnya Syekh ini pun mengatakan, "Siaga memeng?" Laki-laki itu dengan lantang menjawab, "16.500 rial." Dipertemukan dengan orang yang selalu bangun salat malam mendoakan istrinya. Setelah ikhtiarnya, dia pun menutup di malam terakhirnya dan dipertemukan keduanya. Akhirnya Syekh itu delay pesawatnya ada manfaatnya, laki-laki yang tadi kerja lembur sehingga salat subuh ada manfaatnya, yang lebih memiliki manfaat laki-laki yang tidak tahu harus bagaimana, tapi karena berpegang teguh kepada Allah melalui salatnya. As-salatu miftahu kulli khair. Maka Allah menghadirkan berapa yang dibutuhkan, itu yang dia dapatkan. Itulah hebatnya yang namanya kekuatan salat. Yang penting betul-betul Puang Allah Ta'ala. Betul-betul Puang Allah Ta'ala yakkattai. Iyami ko makkedaki, engka je parellukku, siaga tu parellutta? 30 juta. Lao bawanno masiji massempajang. Pura wengkalinga ustaz e maccarama. Aro pulona lagi juta napparelluang tauwe, nalao massempajang penni ko masiji e. Iya werengngi ko Puang Allah Ta'ala, apalagi ko 30 mi juta, jokka bawanno. Aye ko mappakkui niatta loki massempajang ko masiji e massempajang penni, dua kemungkinan. Eko tennia pappatoro dio masiji subuh e tafalari, mangatta aso e tafabbukka se tafa makkeda, niga je tama masiji subuh-subuh, tennia toga fakkala celengang. Kenapa? Karena kita tidak mau lahirkan kebiasaan dengan kebiasaan itu semata-mata karena Allah. Bukankah Nabi mengatakan, "Innamal a'malu binniyah"? Mulailah segala sesuatu dengan kebaikan, dan kebaikan tertinggi itu adalah kebaikan yang diatasnamakan ataupun ditujukan hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan kepada yang lain. Yekko engka mopi lalenna nawa-nawata melo kajjama iye supaya runtuka iye, berarti itu bukanlah niat tertinggi semata-mata karena Allah. Tapi yekko masseddini ri atitta makkeda melo ka papole iye jama-jamangnge karena Puang Allah Ta'ala, iyanatu yaseng masseddini lao ri Puang Allah Ta'ala. Usalli fardal asri arba'at raka'ati mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Coba po mita maneng niat-niatta yang diajarkan oleh Imam Syafi'iyah, pasti ditutup dengan kalimat lillahi ta'ala. Kenapa kalimat lillahi ta'ala? Itu artinya harus mettoki mappassimata ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan pada sesuatu hal yang lain. Pa mega to tu tau, tomatoa malebbiki enrengnge silessureng malebbiki engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanja salalona, makanja sabate-batena, makanja sakkakka pakedoanna, tetapi mengatasnamakan Allah itu sangat sulit dalam hidupnya. Tuli nasemmopi alena natuangi gara-gara alena najaji jama-jamangnge. Tomatoa malebbiku enrengnge silessureng malebbiku engka rimasei ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terutama iye, ya, tabbulu wingngerang iye. Mabiasa engka tau. Mabiasa engka tau de nassempajang. Nah, jadi ibu-ibu ewal contoh, bapak-bapak yolo. Taddampengekka, Pak. Mabiasa engka bapak-bapak de nassempajang loro ko engka botting. Betul atau tidak, Ibu? Hah? Ulang, ulang ya. Mabiasa engka bapak-bapak de nassempajang loro ko engka botting, betul atau tidak? Hah? Ya tega pale cocok. Ulecce pale pakkutanaku. Mabiasa engka ibu-ibu de nassempajang loro ko engka botting. Betul atau tidak? Kira-kira ko ilalenna masiji e engka ga ibu-ibu de nassempajang loro ko engka botting? Tege taunna. Jelloreka taunna tege, tege. Tege. Aga kira-kira passabarenna na de tassempajang loro ko engka botting? Gara-gara agana? Gara-gara bedda'na. Bapak-bapak harus paham, ya. Bapak-bapak harus paham, kalau ada seorang istri yang tidak salat jika ada pengantin gara-gara bedaknya, dan ternyata uang yang napake beli bedak adalah uangna suaminya, maka nanti di hari kemudian suaminya dulu yang dicalla oleh Allah. Ya. Kan kalau ke istrita, "Kenapa tidak sholat, Ibu?" "Ai, ada bedakku." "Siapa yang, kenapa bedak? Siapa belikan kau bedak?" "Suamiku." Ah, lecce di ko idi. Aga metto malam melliangi bedda benemu. Gara-gara enaro bedda mellinga na de nassempajang, aga naloi baling. De nagaga pappebalitta. Jadi ko loki amang, aja natelliangi bedda baineta. Iya. Tapi yekko iye tajama, ujami 100%, depa tamate tamani naraka. Apa esso-esso di tuli runtu annennakeng. Nah, ternyata teman-teman malebbiki, ada update fashion hari ini, ya. Tallimami menne, macantik ni memang tauwe. Dena pappada riolo kada sijappa, dua jappa, ya limami menne. Ada memang bedak itu, yepa natallo, yekko engka mettoro fassussuna ipake lukkai, pakkotoro rencongnge. Ya, dena pada bedak e riolo, namo maga bateta lanyai, asal turungiki fuse bebbe toi. Nah, apa ye bedak e makkokkoe engka masuli-suli mi ellinna, tapi dena tallo. Namo majjulu mataki de to natallo. Oh, iya pa natallo engka pa passusu tersendirinna. Begitupun gincu, ada pembuka khususnya. Ah, mustinna bangsanya pake ibu-ibu edi. Nah, apa yekko engka bedda nappi turu puse nalollo, berarti bedda sempo itu. Apalagi ko cawai na maddekke rencongnge ko isinna, ae manessani rencong sempo. Betul atau tidak, Ibu? Betul. Jadi kalau sekalian loki melliangi bedda beneta, ya sisa masuli telliangi. Kade bedda aga iyaro masoli e, yang penting tette ko massempajang loro ko engka botting, iyenaro melli. Iyenaro. Coba makkutanaki matuang-tuang ka makkutana ibu ya. Yekko makkedaki onna, mega de nassempajang loro ko engka botting. Fakkutanaku si makkokkoe. Tega memeng talebbireng, tega memeng talebbireng massempajang atau isempajangi? Saya pada cengeng kelingana. Tega talebbireng massempajang atau isempajangi? Massempajang. Berarti ko engka bapak-bapak, engka ibu-ibu, de nassempajang loro ko engka botting meloi. Nah, idi tu makkedana? Tanya iya. Hakikatnya kan seperti itu. Kita ini hidup untuk menyembah kepada Allah. "Alastu birabbikum?" Apa jawaban kita? "Bala syahidna." Kita ini hidup untuk senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ibadah tertinggi kita itu sebenarnya adalah salat. Bahkan dalam hadis qudsi Allah mengatakan, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamati shalah." Yang pertama kali dihisab nanti dari seorang hamba di hari kemudian adalah salatnya. Ero matu pamulangi bilangengngi sedde ata, iyanaritu sempajanna. Yekko makanjai sempajanna, nappai paressa maneng laingnge. Yekko masala memenni sempajanna, de ibilangi laingnge. Onro lebbina sempajangnge, tomatoa malebbiki, onrong itarimana lagi. Tegi monro itarima sempajangnge? Di alam mustawa. Ero alam mustawa pada yekko engkaki ko tengngana tasi'e, lakanaki tasi, makkitello kiriki tasi, makkitello yoloki tasi, makkitello monriki, pokokna de'na gaga fottanang irita cedde'mo. Pada-pada manenni maggulu cenne irita. Itulah perumpamaan kecil menurut ulama kita yang disebut dengan alam mustawa, sakilloanna yero onrongnge. Dan tidak pernah, degaga nengka tamaki wi yero onrongnge, degaga nengka tamaki, sangadinna nabitta alena pammula tama ri alam mustawa, alena tona paccappureng. Malaikat Jibril ragi ipancaji pole ri tajangnge, de natama ko lalenna onrongnge. Padahal ipahangngi makkeda ero malaikat Jibril adalah pembawa wahyu kepada nabi dan rasul. Tapi de nulle lettu malaikat Jibril ko alam mustawa, hanya sampai ke Sidratil Muntaha. Berarti spesial i onrongnge. Aga natarima nabitta ko onrongnge? Sempajang. Yekko meloki magguru iye sempajangnge, tomatoa malebbiki. Apapun profesita, apapun kesibukanta, apapun pekerjaanta, semuanya bisa terlaksana tanpa ada yang saling menghalangi. Tanpa ada yang saling menghalangi, semuanya bisa. Karena agama itu memudahkan kita. Pa engka tu yaseng tomatoa malebbiki, nabbasseleki jama-jamang tapi de nabbarakkaki. Iko nabbasseleki jama-jamang, mega tu nabbasseleki jama-jamang. Contoh besarna lagi. Iyaro nabbasseleki jama-jamang asenna Qarun, zamannya Nabi Musa alaihissalam. Iyaro Qarun, tomatoa malebbiki, yekko meloi nengkalinga maneng laporanna asogirenna dari setiap item, itu paling sedikit 2 hari 2 malam nonstop baru bisa mendengarkan semua laporannya. Oh, dari ini segini, dari ini segini, dari ini segini. Itu nappi laporanna. Butuh setidaknya 2 hari 2 malam paling cepat. Tapi mabbassele nabbarakkaki, magi na nabbarakkaki, mabela ko Puang Allah Ta'ala nasaba ipuatai okko jama-jamanna, ipuatai okko waramparanna. Tapi engka to tau tomatoa malebbiki, dena mega pallolongenna, dena mega abbasselekenna, tapi nabbarakkaki. Magi yaseng nabbarakkaki? Iyaro pallolongenna iyapa namessu yekko alena melo pessui. De nassurengngi alena. Contoh, Engka najokkai laoi Pare-Pare ka atau laoi Kota Pinrang, alena pa melo pessui doina nappa messu. Ya pokoknya nabbarakkaki. Sikoma matu yakkatani, lo pege je iye. Atau kataddenne si, engka siga tau male dan sebagainya. Atau tiba-tiba tappa maladde lasawe. Mungkin penyakit itu Allah berikan untuk menggugurkan dosa kita, sehingga harta yang tidak terlalu berkah dalam diri kita harus kita keluarkan. Tapi ko mabbarakka tomatoa malebbiki, luar biasa. Salah satu di antara bahwa kita memiliki keberkahan dalam hidup, yekko yulleni liwengi umuru'na Nabitta. Siaga umuru'na Nabitta? 63 tahun. Iyaro Nabitta 63 taung namate. Jadi, ko engka lalenna iye masiji'e, berumur 62 tahun, 11 bulan, 29 hari, berarti, ya, tajenni. Tajenni aleta baja. Saya ambil contoh tidak terlalu jauh, alena tomatoa malebbita Puang Imang, tomatoa malebbiki. Beliau ini umurnya, kalau setaksiran saya, mungkin sudah lebih 70 tahun. Tapi masih mampu duduk bersama kita, masih duduk bersama dengan kita dalam kajian seperti ini, itu sebagai bentuk semakin tua kita bisa semakin memiliki banyak manfaat, mendapatkan banyak manfaat. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mungkin sering muncul di benak kita, kada Ustaz, biasa toji ro engka wettu makuttu laddeki sedding papole sempajang. Engka ro nengka sewa wettu, pada sedding engka tuli tahakki nappi akkajeta, engka sia sedding tahang akkajeta, engka sia sedding tahang matane ladde sedding papole ro sempajang, engka metto nengka wettu ro mawatang ladde ipapole. Maka yakin dan percaya, semakin susah kita laksanakan satu kesempatan untuk beribadah, maka semakin besar pahalanya. Yekko pede maressai, insya Allah. Makanya, tomatoa malebbiki, Allah itu sampai mengatakan begini, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah." Ista'inu bis sabri was salah ini artinya harus pi silaleng antara kesabaran dengan sholat kita. Jangan hanya sholat tapi tidak sabar, ataukah jangan hanya sabar atau tidak sholat. Contoh, bapak-bapak saya tanya. Bapak-bapak ini yang hadir yang saya tanya. Taddampengekka. Biasa ki ga nanoko beneta? Biasa ki nanoko beneta, Pak? Biasa? Biasa ki naceri beneta? Sabbaraki. Iko naceriki beneta, iko nennakiki beneta, sabbaraki. Totota tosi tu punnai bene dekko nenna. Istainu bis sabri was salah. Oh, Ibu, biasa ki ga napakere-kere bapak e? Biasa ga tanoko? Biasa ga taceri? Matontongka makkutana, biasa ga tanoko anakta? Biasa. Biasa ga tanoko ambo anakta? Biasa ga tanoko ambo anakna tauwe? Hah? Deto. Wasa nemu ambo anakna tauwe biasa to tanoko, bahaya itu. Ingat, harus ada paket sabar yang harus kita miliki. Yang pertama, kita harus sabar dalam melihat kesuksesan orang yang meskipun dia tidak dekat dengan Allah. Itulah ujian utama sebenarnya. Mabiasa mannawa-nawaki laleng watakkaleta, kadawe, engka jero yanu magi na sukses na de seru nengka wita massempajang. Engka jero yanu sugi tallangga-langgai na de je nengka wita natama lalenna babanna masigi e. Ingat, sekaya-kayanya orang di dunia, sekalipun itu 1000 tahun lamanya, hanya satu hari di akhirat. Apa kata Allah? Yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi, summa yudabbirul amra minas sama'i ilal ardi fi yaumin kana miqdaruhu alfa sanah. Ya. Fi yaumin kana, satu hari sama seperti alfa sanah, 1000 tahun di sisimu. Artinya 1000 tahun dunia. Berarti yekko 500 mi tau sogi, 10 mi 2 jang ahera. 200 ki 50 tau sogi, 6 mi jang ahera. 100 ki 25 tau sogi, 3 jam mi ahera. 60-na taung sogi, sijammi sitengnga ahera. Na degaga to mulle manynyameng-nyamengi asugirengngi 60-na taung. Paling mitta nanyameng-nyamengi tau asugirenna antara umur 20 sampai dengan umur 50. Hanya umur 15 sampai umur 50, hanya kurang lebih 35 tahun. Berarti kalau hitungan akhirat, siaga mi ero? 40 mi menne. 40 mi menne. Magai tomatoa malebbiki, nasaba iyako naliwani 50 taung umuru'e, namo magai gana doi, mappammulani harus sikurangi anre. De'na naweddikki manre nasu palekko la taliwe pesse. Iya. De'na naweddikki manre fau taliwe cukka. De'na naweddikki manre agaga taliwe paina. De'na naweddikki minung anu taliwe macenning. De'na naweddikki gessa anu taliwe cekke'na. Magai? Nasaba watakkaleta sudah tidak mampu. Jadi kita menikmati kekayaan itu paling lama 30 tahun. Jadi ko engka tau sogi 60-na taung, ya, sijammi sitengnga itu. Ketika Umar membangunkan Rasulullah, dan Nabi itu sebelum bangun membalikkan badannya membelakangi Umar, melihat punggungnya Nabi berbekas pelepah kurma. Nasaba iyaro Nabitta ko bolana, aga kasoro Nabitta appena, palapa karoma. Majjekka-jekka ero ko lekke'na Nabitta sampai Umar menangis. Motoi Nabitta nitai sahaba'na, "Eh Umar, iko na sahaba'ku paling tegas, iko na sahaba'ku paling keras. Iya manenna beneku degaga berani ko iko. Bahkan, yekko labako ko seddi onrong, namo setangnge mito to labako ro. Magi muterri?" Aga naseng Pangulutta Umar, "Eh, surona Allah Ta'ala. Engka ero Raja Najasyi, Raja Syami, dan beberapa raja yang lain, mereka tidur di atas ranjang yang tiangnya terbuat dari emas. Kasurnya, pembungkusnya dari sutra yang sangat mahal. Kasurnya dari kapas yang sangat lembut. Sementara engkau adalah yang lebih tinggi daripada mereka. Tapi kulit dan dagingmu berubah bentuk karena tidur di atas pelepah kurma." Jadi mabbekas di ko lekke'na Nabitta ero palapa koroma. Dan ini diperkuat ketika Ali memandikan Nabi. Ali mengatakan, "Ketika saya menyapu belakangnya Rasulullah, saya memeriksanya karena saya kira ada benda-benda yang tertempel." Artinya tidak rata. Wettunna naseng upaccingi ro lekke'na Nabitta, utangngai. Magi utangngai? Nasaba de'na rata limakku ko wettunna usapu. Maggalanta-galanta. Ternyata setelah saya perhatikan, oh, itu adalah bekas pelepah kurma yang beliau tiduri di rumahnya. Apa jawaban Rasulullah? Makkeda Nabitta, "Eh Umar, tega mulebbireng pappenyameng iya liwa egana ri matanna rupa tauwe, tapi campe'mi ri matanna Puang Allah Ta'ala? Ataukah pappenyameng iyaro cinampe'e menuru' pandanganna rupa tauwe makkukue, tapi mannennungeng menuru' Puang Allah Ta'ala? Iya tega pappenyameng mannennungeng menuru' rupa tauwe, tapi cinampe'mi naseng Puang Allah Ta'ala? Asogirengnge. Iya makkukue, asaleng engkana irita tau sogi, tappa biasa takkalupaki makkeda iyena to paling bahagia. Padahal Imam Al-Ghazali itu berpesan, bisa jadi ada manusia itu syaqiyyun fid dunya wa sa'idu fil akhirah, atau sebaliknya, sa'idu fid dunya wa syaqiyyun fil akhirah. Maupe ri lino tapi macilaka ri akhera. Aga naseng Pangulutta Umar, tentu kami menginginkan yang permanen menurut Allah. Kata Nabi, tidak apa-apa kita menderita di dunia, karena sebenarnya dunia ini hanya sebentar sekali. 1000 tahunnya dunia, hanya satu harinya akhirat. Nah, kita bisa tahu bahwa yang berumur lebih dari 2000, kurang lebih 2000 tahun itu adalah Nabi Adam. Yang berdakwah selama 950 tahun itu adalah Nabi Nuh alaihissalam. Setelahnya itu, apalagi umatnya Rasulullah, tidak ada yang hidup di atas ratusan tahun. Tapi wello doangekki malampe sunge manekki. Amin. Wello doangekki tuoki lettu umur 200 taung. Amin. Aja na sembarang takkamingeng. Aga lo mujama ko 200 taung umurutta? De tona nulle manre. Natemeni alena, jambangini alena. Ya. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, apapun yang kita lakukan, camkan ini dengan baik. Sampaikan kepada pekerjaanmu bahwa saya ingin melaksanakan sholat. Jangan sampaikan kepada sholatmu, "Saya sedang bekerja." Ingat, kita hidup di dunia hanya menunggu dua waktu. Yang pertama, waktu yang pasti dan nyata. Apa itu? Waktu pasti dan nyata adalah waktu sholat. Pasti subuh, nyata waktunya. Duhur pasti, asar, maghrib, isya, pasti dan nyata. Yang kedua, ada waktu yang kita tunggu, pasti tapi rahasia. Itulah waktu ajal kita. Ajal itu pasti, tapi dirahasiakan oleh Allah. Bagaimana supaya rahasia itu terbuka? Kerjakanlah sholat. Ketika engkau mengerjakan sholatmu, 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 dan ketika engkau sudah masuk ke dalam hubbus shalah, menyatu dengan cintamu kepada Allah karena cintamu kepada sholat, maka tidak ada lagi rahasia di antara dirimu dengan Tuhanmu, dan tidak ada lagi rahasia antara dirimu dengan takdirmu. Maka tidak sedikit kita melihat orang yang mampu menjaga sholatnya, itu layaknya sudah mempersiapkan diri menghadapi kematiannya. Kenapa? Karena iyaro sempajangnge assiruntukenna ataewe nennia puanna. Bahkan ada di dalam sholat percakapan antara Muhammad dengan Allah di alam mustawa, yang notabenenya Muhammad adalah seorang manusia atau hamba dan Allah itu adalah penciptanya. Maka silahkan kita sholat sampai sholat nanti yang akan menjadi kunci kebaikan, yang membentengi dari perbuatan buruk, bahkan sholat nanti yang akan memberikan kepada tangan kita satu kunci istana megah yang ada di dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.